Guys, aku lagi main burung merpati nih sama teman-teman aku di rumah. Aku pengen coba nerbangin burung merpati. Kira-kira aku berani nggak ya? Pertama kali mau pegang, aku takut-takut sedikit. Tapi ternyata burungnya baik guys, nggak apa-apa. Sekarang aku mau lari yang jauh, bawa burungnya ke tempat yang jauh. Nanti aku terbangin burungnya guys. Dia bakal balik lagi ke tempat semula. Ayo, siapa yang berani kayak aku? Kasih komen ya. Seru banget loh guys main kayak gini. Jangan lupa kalian tonton video aku yang lainnya ya.